ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he talamalu e fonua mo e ngaahi haʻa kotoa pē, fakatapua. Fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu pea mo e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku ongo atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ʻi he houa ni pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e ʻaho angamaheni eni ke fakahoko atu ai e polokalama Fafangu ʻo Saione, ʻoku angamaheni ki he hoʻatā Pulelulu kotoa pē, taimi 1. ʻOku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu, ʻa kimoutolu kotoa pē, ʻi hono ngatolo ʻetau polokalama, makatuʻunga he kiʻi meʻa fakaʻeiki naʻe hoko, pea u lava atu ki ai, kae kehe ko e faingamālie ʻaho ni, kuo lava ke tau kau fakataha he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, mo e fakatauange pē kāinga kuo ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, pea mou toki share atu pē ʻetau polokalama, ke tau vahevahe kotoa pē ai, mo tau ʻinasi ai mo ha taha pē ʻoku ke mahuʻingaʻia ke ke fanongo ki he polokalama ko eni, Fafangu ʻo Saione. ʻIkai ke ngata ai, fakamālōʻia foki ʻa e polokalama ni Fafangu ʻo Saione, ʻi he taimi lahi kātoa ko eni kuo lava ke fai ai ʻa hono ngāueʻaki ʻa e kautaha Vipon Media ke lava fakahoko atu ai ʻa e polokalama ni, pea ʻoku tokoni lahi ʻi hono sponsor ko ia ʻo e ngaahi polokalama ko ia ʻoku mau fakahoko atu, pea ʻoku fakamālō ki he faifekau pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau tokoni mo fakahoko ko ia maʻa e polokalama Fafangu ʻo Saione. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e faifekau, Faifekau Salesi Vaka, mei Senē, ʻAositelēlia, ke fakahoko ʻeta polokalama he ʻaho ni. He faifekau, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea mālō e ngāue pē mei hena, ʻoku ou ʻiloʻi ko e kamataʻanga eni e uike foʻou, pea hangē ko e fakalea naʻa ku fakahoko, fakamolemole atu pē ʻi hono kiʻi ngatolo mai ʻeta polokalama mei ʻaneafi ki he ʻaho ni, ʻoku ou fakatauange pē he ʻikai ke ta foki pē he uike kahaʻu ke ta lele pē he taimi angamaheni, mo e ʻaho angamaheni ko ia kuo ta angamaheni ai heʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione. Fēfē hake faifekau pea fēfē hake ʻa e ngāue pea mei ʻAositelēlia na? ʻIa, mālō ʻaupito Solo e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻene maʻu tuku faingamālie ʻo tau toe maʻu ai ʻa e faingamālie ke fakahoko ʻa ʻeta polokalama ko ia ʻi he pongipongi ni. Ko ia. Pea ʻoku mahino pē ki he motuʻa ni ʻa e ko e hala fononga, ʻetau fononga, kuo pau pē ke heʻikai ke toka mālie maʻu pē. Ko ia. ʻE ʻi ai pē taimi te tau ō atu ʻo fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa, pea ʻoku tau koloaʻia pē koeʻuhi he ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi faingamālie ke ʻomi ke tau hoko atu ai. ʻE Solo, ko e fāmili mau kei nofo pē, ko e fonua ni ʻoku talu mei ʻanepō, efiafi pē ʻaneafi ʻa e tōtōkaki mai ʻa e ngaahi mana pē. Mana afua, ko e mana afua pē Solo. Ko ia, Pea aʻu pē ki he tuʻunga talu pea mei he maʻa hake pongipongi ni, ʻoku ʻikai ke tō mai ha vai ka ʻoku maluʻaki pē, maluʻaki pē ʻo pōpōʻuli pē ʻo hangē ka ʻuha. ʻOku tofu ʻaupito ʻa e matangi, ʻoku ʻikai ke toe ngaungaue ʻa e laʻi ʻakau ia ʻi tuʻa pea ka ko e māfana, ʻoku kei maʻu pē māfana ia ʻo e ʻea ʻe Solo. Ko ia. Pea ko e fāmili, ʻoku mau kei ʻi he hōtele pē, nofo ʻi he hōtele, pea talitali pē ʻo hangē pē ko e meʻa ko ʻeta faʻa toutou polokalama ai Solo. Ko ia. Ko e nofo hōtele lōloa taha eni he. Nofo hōtele lōloa. Ka ko e ʻoku toe aʻu pē ʻo te fehiʻa kita mo te, he meʻa ko e nofo hōtele. Ko pehē foki au Solo, ko e meʻa ifo, e meʻa ko e nofo hōtele. Ko ia. Koeʻuhi ko ʻene pehē pē ko haʻate kiʻi tua ki ha feituʻu te fakanaʻunaʻu pē koeʻuhi ko e tokoto he mohenga lelei, kai he mohenga, kai he meʻatokoni lelei, pea ʻoku ʻi ai hono kau ngāue. Ko ia. Ko e toki nofo eni Solo ko ʻosi ongoʻi ʻe au ia ʻoku lolo mai e puke ia Solo. Fuʻu lahi, fuʻu lōloa e nofo ʻi he hōtele Solo. Ka neongo ia, kuo pau pē ke mau talangofua ki he lao ʻa e ʻinisiua, pea mo e kau tālanga, ko e fē taimi te nau toki maʻu ai, ka mau toki foki. Kau fakafoki atu Solo, mālō. Moʻoni ʻaupito, Faifekau. ʻOku ta laveʻi pē foki he ko e talu ʻeta polokalama he taʻu kuo ʻosi. ʻOsi atu ia, aʻu mai eni ki he taʻu ni ko e māhina eni hono ua e fonongaʻanga. ʻOku kei fai pē ʻa e polokalama mai mei he hōtele. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo fakatalanoa. Pea ʻoku fakafiefia ko e mahino ʻoku sai ʻaupito e ʻea mei ʻAositelēlia na Faifekau. Ko mautolu heni, ʻoku mau kiʻi laʻalaʻā mai eni, ʻoku ʻikai ke te fai ʻuha. Kiʻi laʻalaʻā mai eni, ʻaho ʻe ua pe tolu ko eni kuo ʻosi ʻi Nuʻusila ni, ka ko e, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakatokanga matangi mai ʻoku tuku mai ʻi he ope, he ngaahi fakatokanga kehekehe holo pē. ʻOku nau tala mai, ʻe toe ʻamanaki ke toe tō mai ha ʻuha he uike eni, ko e tāpuaki ki he fonua, ka ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ʻoku kei tō hoko ai pē he ʻoku mateuteu foki ko e matangi ia, ko ha meʻa ia kuo haʻu pē ʻo tuʻutuʻu maʻu pē ʻo teuteu pē ke ʻuha hifo pē ʻi Nuʻusila ni. ʻOku pau pē ke puhi holo matangi ia pea ʻoku ʻalu pē ʻo teka ʻo ʻalu atu e fuʻu ʻuha ʻe ko e ka feituʻu ʻo tō atu ai. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa pē mo Nuʻusila ni heʻene tuʻu ko ia Faifekau he taimi ni. Ko ia. Moʻoni ʻaupito. Ko ia. ʻE, Faifekau, mahalo ko ʻeta polokalama ko eni he kuo ʻosi, kimuʻa ke ta hoko atu ki heʻeta kaveinga, ʻoku laveʻi pē foki ʻe he kakai ia, ʻoku ta talanoa foki ʻi he folofola, ʻi he Tohi Tapu, mahuʻinga ko ia ʻo e folofola. Ka ko e, kimuʻa ke ta hoko atu ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa e fehuʻi mahuʻinga, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻe kau fanongo ko ia ʻi he polokalama, Simione Longani, ʻoku ʻi ai ʻene fehuʻi ʻoku ne ʻomai, fekauʻaki mo ʻeta polokalama ko ia kuo ʻosi. Pea ko e fehuʻi ko ia, ʻoku loto pē ke ʻoatu kiate koe, ke fai haʻo tali ki ai, pe ko e fai ki ai haʻo fakatalanoa, ko e ngaahi ʻoku mahuʻinga ke tau fononga kotoa pē, mo kinautolu ʻoku nau fanongoa e polokalama, ʻo tatau pē pe ʻoku nau tui ki he ngaahi talanoa ko ia ʻoku ta fakahoko ki he folofola pe ʻikai. Ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe Longani, pehē, ʻoku ʻikai ke u fakaʻikaiʻi hoʻo fakamatala folofola, ka ko hoʻo fakaʻuhinga ʻoku ou vakai atu ʻoku hangē pē ha palōfita. Ko e tala pē folofola mo hono ʻuhinga ka ʻoku ʻikai totonu ke ke fakamaauʻi, he naʻe ʻikai ke fakamaauʻi ʻe he ʻEiki ha taha. ʻoua naʻa ke fakamaau. ʻA ia ʻoku meimei tō e fakamamafa ko eni, hangē ko e ngaahi, ʻoku hangehangē ʻi he vakai ʻa Longani ki ai, ko e ngaahi fakamatala ko ē naʻa tau fakahoko ʻi he polokalama kuo ʻosi, ʻo hangē ʻoku fakamaauʻi ʻe tautolu e kakai. Ka ʻe tuku atu pē kiate koe, Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou lau eni ko e faingamālie koeʻuhi ki he hangē pē ko e komeni ʻa Simeone Longani, naʻe haʻu hangatonu ʻa e komeni ko ia ʻi heʻeku messenger kiate au Solo. Ko ia. Pea naʻa ku maʻu pē ʻi he ʻaho tatau, hili pē ʻosi siʻi pē taha, naʻa ku maʻu ʻa e messenger, ʻe messenger ʻa e tohi mai ʻa Simeone Longani. Pea ʻoku ou fakamālō lahi Solo ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko ia. Koeʻuhi he ʻoku ne hanga ʻo fakahaaʻi mai ʻoku ʻaonga e polokalama. Ko ia. Kapau heʻikai ke faifai ange, tuku kehe ʻa kinautolu ia, ʻoku nau manako tohitohi pē kinautolu ʻi he koeʻuhi pē ko ʻenau lipati pe ko ʻenau hanga fakafepakiʻi. Pea neongo ʻoku ngali tuʻu pehē ʻa e fifili ʻa Simione, ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fiefia lahi ai, koeʻuhi ko ʻene hanga fakahaaʻi mai ʻene tui. Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia lahi ai. Pea ʻoku kau ʻa ʻene tohi mai mo ʻene komeni mai ko eni kiate au, ʻoku ʻikai ke u loto mamahi ai ka ʻoku ou fiefia ai. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, koeʻuhi, manatu Solo ko ʻeta polokalama ʻoku ʻikai ke ta hanga ʻo fakamālohiʻi e kakai. Ko ia. He ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻene tefitoʻi tui. Moʻoni. Ko ʻeta polokalama ʻa taua ko hono tuku atu pē ʻa e maʻu fakahā pea mo e vīsone, pea ta hanga ʻo fakamatalaʻi atu mo e ʻuhinga e Tohi Tapu, pea ta hanga ʻo fakahoa ia ki he toʻu tangata, pea mo e kuonga. Ko ia. Ko e, ʻoku meimei fononga pehē ʻeta polokalama. Pea koeʻuhi kau lave muʻa ki he meʻa, kau kiʻi lave muʻa ki he tohi ko eni naʻe ʻomi ʻe Simione. Ko ia. Ko e, ʻoku pehē, hangē pē ko ia naʻa ke meʻa mai ai Solo, koeʻuhi ka te u toe hanga pē ʻo lauʻi atu heni, he ko e maʻu tonu pē mei he messenger ko eni ʻaʻaku. Ko ia. ʻA ia naʻe pehē ʻe Simione, ʻoku ʻikai ke u fakaʻikaiʻi hoʻo fakamatala folofola. Ka ko hoʻo fakaʻuhinga, ʻoku ke fakamaau, ʻoku ke fakamaau, he ko ʻeku vakai atu ʻo hangē pē ha palōfita. Ko e tala pē ʻa e folofola mo hono ʻuhinga. Ka ʻoku ʻikai totonu ke fakamaau ʻo aʻu foki ki he ʻEiki, ʻoku teʻeki ai ke ne fakamaau. ʻOua ʻe fakamaau. ʻE Solo, ko e tali ko ē ʻa e motuʻa ni ki he fehuʻi ko eni, ka mole fakamaau totonu mei he tangata ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa tonu ia e tangata. ʻIkai ko ia Solo. Ko ia. Ko e tangata kotoa pē, mo e fefine kotoa pē, human being. Kuo ʻosi fanauʻi mai pē ʻa e kiʻi pēpē, pe ko e kiʻi valevale, kuo ʻosi haʻu mo e meʻaʻofa ko ia ko e fakamaau totonu. Ko ia. Pea ko e fakamaau totonu ko ia. Ko ia ia ʻoku tau ngāueʻaki pea tau fakalea fakatonga ko e konisēnisi. Ko ia. He ko e tangata kotoa pē ʻoku ne maʻu ʻa hono konisēnisi, ʻoku ʻuhinga e konisēnisi ki he fakamaau, justice. Ko hono ʻuhinga he ko hoʻo fai pē ha meʻa ʻoku hala, ʻoku lea atu ʻa e folofola. Ko hoʻo fai pē ha meʻa ʻoku ʻikai ke taau, ʻoku fakatokanga atu e Tohi Tapu kiate koe. ʻA ia, kapau leva te tau pehē ʻoku ʻikai ke ʻoua te tau fakamaau. Pea ʻe lava, ʻe Solo, he ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ʻe paasi ki hēvani. ʻIkai ko ia. Ko ia. He kuo pau ke tau ʻalu kotoa kitautolu ki heli, he ʻoku ʻikai ke ngāue hotau konisēnisi, ʻa e mēmipa ko ē ʻoku ʻi ai e ʻīmisi ʻo e ʻOtua, pe ko e fofonga ʻo e ʻOtua ʻi hotau loto. He ko hotau loto, ko e tamaʻimata, pe ko e kanoʻimata ia ʻo e ʻOtua ʻa hotau konisēnisi. Pea ko e meʻangāue, ko e konisēnisi ʻo e tangata, ko ia ʻoku ne fakahaaʻi e tonu mo e hala. ʻA ia ko e fatongia fakamaau ia he moʻui ʻa e tangata. Pea ʻi he Tohi Tapu ʻoku fonu ʻaupito, ʻaupito ʻi he Tohi Tapu, ʻa e kakai naʻa nau ngāueʻaki ʻa e fakamaau. Pea ʻoku fakaʻatā he Tohi Tapu ʻa e fakamaau. Koeʻuhi he ko e naʻe ʻi ai e kuonga, naʻe pekia pē ʻa Siosiua, pea naʻe hokohoko mai ʻa e kau tangata ʻe toko hiva, pea mo e kau fefine. Ko kinautolu naʻa nau tataki mai ʻa ʻIsileli ʻi he fakamaau. ʻA ia ko e kuonga e kau fakamaau. Pea ʻikai ngata ai, ko e tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke fokotuʻu ʻi ʻIsileli ʻi ha fale fakamaauʻanga. ʻA ē ʻoku tau ui ko e fale hopo. Ko e tuʻutuʻuni mo e fakangofua ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku totonu ke tau lea, pea tau ongoʻi ʻoku talameʻa hotau konisēnisi, pea ʻoua ʻe fakatonuleaʻi e meʻa ko ia ko e fakamaau. Ko hono ʻuhinga, he kuo ʻosi mahino pē ia ko hotau konisēnisi ʻoku ne fakamaauʻi e moʻoni mo e tonu. ʻOku ne fakamaauʻi e loi pea mo e hala. Ko hotau konisēnisi. Pea ko e tangata kotoa pē ia ʻoku ʻi ai e foʻi meʻaʻofa ia ko ia. ʻOku tatau pē ʻofa, Kalētia vahe 5 veesi 22 mo e 23. Ko e lea ko ia ʻa e Laumālie. ʻA e ʻofa, ʻa e anga fakamolemole, ʻa e anga kātaki, ʻa e anga fakaʻapaʻapa. Kātoa, kātoa e ngaahi nāunau ko ia. Ko e ngaahi meʻaʻofa ʻoku ʻomai he ʻOtua. Pea ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku mole mei ai e ʻofa, ʻoku fiemaʻu leva ha taha ke lea valoki. ʻA ia ko e tuʻunga lea valoki, ko e tuʻunga lea ia mei fale hopo. He ko fale hopo, ko e fekumi ke maʻu e moʻoni. Pea ko e tangata, ʻoku fiemaʻu e tangata, ka ʻoku ʻi ai ha tangata, hangē ko e kau palōfita Solo. Ko e kau palōfita, naʻe ui kinautolu ia ko e tuʻunga fakamaau. Fakatokangaʻi ange. Koeʻuhi he ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he tangata ʻoku hala pe ko ʻIsileli, pe ko Tonga, pea ʻoku ui he ʻOtua e kau palōfita, ke nau ō tala ʻoku hala e meʻa ʻoku nau fai. Ko e fakamaau ia. Ko e lea mai ʻa e ʻOtua. Ka ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ou ongoʻi ʻoku mahalo ʻoku kiʻi pukupuku ai ʻa e ʻuhinga ʻa Simione, koeʻuhi ko ʻene pehē ʻoku ou lea valoki, ʻoku ou lea, ʻoku ou fakamaauʻi e kakai. Ka kapau ʻoku te maʻu e fanauʻi foʻou, pea te maʻu e ivi ʻo e talameʻa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ka ʻoku ʻi ai haʻate lea taʻofi e angahala, ʻoku ʻikai ko e fakamaauʻi e kakai, ka ko hono fakamoʻui e kakai. ʻE Solo. Potohi pē ua te u ʻoatu, potohi pē ʻosi ʻeta polokalama, ka ta hoko atu ki heʻeta polokalama. ʻA ia ko ʻUluaki Tuʻi vahe 3 veesi 11, ko e fakamoʻoni ia mei he folofola, ʻa e moʻoni e meʻa ko ē ʻoku ou fakamatala atu. Pea folofola ʻa e ʻOtua kiate ia, ko e meʻa ʻi hoʻo kole ʻa e meʻa ni, ʻo ʻikai te ke kole maʻau ke ke moʻui fuoloa. ʻO ʻikai te ke kole maʻau ha fuʻu koloa. Pe te ke kole maʻau ke fakaʻauha ho ngaahi fili. Ka ke kole maʻau ʻa e poto ʻi he fanongo ki he fakamaau. Fanongoʻi ange Solo? Ko e kole ia naʻe fai ʻe Solomone. ʻIkai ke ne kole koloa, ʻikai ke ne kole poto, pea ʻikai ke ne kole ke ʻauha hono kakai. Ke fakaʻauha hono ngaahi fili. Ka ne kole ke ʻomai e poto. Fakatokangaʻi e tonu ko ē ʻa e kole naʻe fai ʻe Solomone. ʻOmai e poto ke u fanongo ʻaki ki he kakai, ke fai ʻaki ʻeku fakamaau. Tā naʻe ʻosi ʻomai pē he Fuakava Motuʻa ʻa e mafai fakamaau kia kitautolu. Pea ʻi he tohi Kolose, vahe 1 veesi 28, te u ʻoatu ia, pea mei he ʻipiseli, pea ʻoku ou tui, ka toe ʻi ai ha meʻa ʻoku tālaʻa ai ʻa Simione Longani, pea ʻoku ou fiefia lahi ki he, he ko hono moʻoni mo e laumālie ʻo e fanongo ki heʻene fehuʻi, naʻa ku fiefia lahi, ko hono ʻuhinga ke mahino ʻoku ʻi ai ʻene tui, pea ʻoku ʻi ai ʻeku tui. Ka kuo pau, ko hai ʻoku moʻoni pea ma malele lōua ki ai. Pea ma tui ki ai, he ʻoku tui fakakalisitiane Simione, pea ʻoku ou tui fakakalisitiane, pea ka ʻoku kehekehe ʻema tui, pea ʻoku totonu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke fakaangaʻi, ka ma fepikinimaʻaki, pea fakaʻapaʻapa mai ki heʻema kehekehe, ko hono ʻuhinga, ke ʻoua te ma kē, pea ʻoua te ma taukapukapu. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ou ʻoatu ai. Kolose vahe 1 veesi 28, ʻa ia ʻoku mau ongoongo atu he mau valoki ʻa e tangata kotoa pē. Mo mau akonekina ʻa e tangata kotoa pē, ʻaki ʻa e faʻahinga poto kotoa pē, koeʻuhi ke mau ʻatu ʻa e tangata kuo haohaoa kia Kalaisi. Ka ko e meʻa lelei ʻete lea valoki, he ko e valokiʻi, ʻa ē ʻoku ʻuhinga fakamaau ia ki he tui ʻeni. Ko e valoki. Pea ko e mafai mei he ʻOtua ke valokiʻi ʻaki, ngāueʻaki faʻahinga poto ʻa e ʻOtua. Kae lava ai ke fakahaohaoaʻi ʻene moʻui, pea ke lava ai ke tau taki e kakai ko ia ʻo ʻave kia Kalaisi. Solo, mahalo ko e tali ia ki he kiʻi fehuʻi ʻa Simione, ka ʻoku ʻi ai pē ha meʻa ʻoku ou fiefia pē ke ne toe tokoni mai, ʻo kapau ʻoku tālaʻa pe ʻoku fiemālie ki ai, ke tali ʻoku ou fai pea mei he polokalama ni kau fakafoki pē. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino lelei ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ke fakahoko, pea ʻoku ou tui ʻoku lava ke ne tali ʻa e fifili ko eni, pea mo e fehuʻi kuo ʻomai ʻe Simione Longani. Pea ʻoku ou tui Faifekau ke ta hoko atu ki heʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, hangē ko ena ʻoku fakatalanoa ki ai, ʻoku ta kei ʻi he Tohi Tapu pē, mahuʻinga ko ia e Tohi Tapu, ʻoku ta talanoa mai eni ʻi he ngaahi fakakaukau ko ia, ko e hā e lau ʻa e folofola ki he Tohi Tapu, ʻi heʻeta ngaahi polokalama ko eni, kuo ta situʻa mei ai, naʻa ke ʻomai he, naʻa ke toe fakamanatu foki ʻa e polokalama ko ia he uike kuo ʻosi, ʻa e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe fitu, fekauʻaki pea mo e folofola, ʻa e mahuʻinga ko e folofola. Ka ko e ʻaho ni, ko ʻeta kaveinga he ʻaho ni, ko e mafai pe ivi e Tohi Tapu. ʻA ia, ko e hā e mafai pea mo e ivi ko ia ʻo e Tohi Tapu. Ka te u tuku atu kiate koe ʻe Faifekau, ke hoko atu ai ʻeta polokalama. Mālō ʻaupito Solo, pea ko e faingamālie eni, koeʻuhi kae kamata ʻeta polokalama he taʻu foʻou ni, koeʻuhi ke ta hoko atu. Hangē pē ko ia naʻa ta tāpuni ʻaki he taʻu kuo ʻosi, ʻa ia naʻa ta toe fakamanatu he uike kuo ʻosi, ʻa e mahuʻinga e Tohi Tapu. Pea ʻi heʻeta aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni, ko ʻeta hoko atu eni, ʻoku ta hanga ʻo ʻomai ʻa e mafai, pe ko e ivi ʻo e Tohi Tapu, ke ta polokalama ai, ko e hoko atu eni ʻeta polokalama. ʻA ia ʻoku ta kei fononga pē he Tohi Tapu, kae ʻoua kuo aʻu ki Tīsema. Ko e mafai e Tohi Tapu ko ē, ʻe Solo, ʻoku hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo fakahaaʻi mai kiate kitautolu ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e mahuʻinga ia e Tohi Tapu, pea ko e ivi ia e Tohi Tapu, pea ko hono mafai ia. ʻOku ne hanga fakamatalaʻi mai ki he faʻahinga e tangata, pea mo e ʻunivēsi, pea mo natula, ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai hono mafai. Mafai ke fakaʻauha, mafai ke fakamonūʻia, mafai ke toe fokotuʻu e mate, mafai ke tāmateʻi ha moʻui, ʻoku fonu kātoa, kātoa e ngaahi mafai ko ia ʻi he ʻOtua. Pea ʻoku hanga leva ʻe he ʻOtua ko ia, manatuʻi, ʻoku ou lave ki he kiʻi tafaʻaki ko ia Solo naʻa faifai, ta fakamatala taua he ʻOtua moʻui ko Sihova, kae tā ko ē ʻoku ʻi ai ha kakai ia ʻoku nau tauhi ʻotua ʻaitoli kinautolu. ʻOku ʻi ai ha kakai ia ʻoku nau tui nautolu ki ha ʻotua kehe. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ta fakamatala ai, pea ko e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui lau ʻitāniti. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. ʻO e ʻOtua ko ia. Ko e ʻAlifa, pea mo e ʻOmeka, ʻa e ʻOtua ko ia. Ko e mafai ʻo e Tohi Tapu. Kapau naʻe ʻikai e Tohi Tapu Solo heʻikai ke tau lavelave ʻiloa ʻoku ʻi ai ha ʻOtua ʻoku moʻui. ʻIkai ko ia. Ka ʻoku ʻuhinga ʻetau ʻilo e ʻOtua, ko e fakafou mai pea mei he Tohi Tapu. Pea ʻi heʻene aʻu mai ʻa e Tohi Tapu kia kitautolu, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ivi, pe ko e faʻahinga mālohi ʻiate kitautolu, ke lava ke tau ngāueʻi ʻaki ʻetau tui. Ko hono ua, ko e ʻOtua, ko ia ʻoku ʻikai mate, ʻo hangē ko ha toe ʻotua, pea ʻoku moʻui pē ia ʻiate ia ʻo taʻengata. Solo, kau hanga ʻo ʻoatu e kiʻi foʻi fakamoʻoni ʻo e potu tohi, ʻo e foʻi poini ʻuluaki, ʻa ē naʻa ta fakamatalaʻi ai ke fakahaaʻi ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku moʻui, pea ko e taha e ʻOtua ia. Ko ʻEkisoto vahe 20 veesi ʻuluaki mo e ua. Pea naʻe folofolaʻaki mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi foʻi lea ko eni ʻo pehē, Ko au Sihova, ko ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, pea mei he fale pōpula, ʻoua naʻa ai hao ʻotua kehe, ʻoua ʻaki au. Ko hono fakamahino ia he Tohi Tapu, ko e mafai e ʻOtua moʻui ʻoku tau lotu ki ai, ʻoku lau ʻitāniti. Pea ʻoku hanga leva he potu tohi ʻo fakamahino mai, ʻoku ʻikai ha toe ʻotua ke ua ʻaki ʻa Sihova. Ko e poini hono ua Solo, ko e ʻOtua ko ia ʻoku ʻikai mate, ʻo hangē ko ha toe ʻotua, ka ʻoku moʻui pē ia ʻiate ia ʻo taʻengata. Ko e faʻahinga ʻOtua ia ko eni ʻoku tau tui ki ai Solo. Ko e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui lau ʻitāniti, pea ko e ʻOtua ia ʻoku taʻemate, pea ko e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻotua ke fakatataua ki he ʻOtua ko ia. Ko e hingoa e ʻOtua ko ia ko Sihova. ʻA ia ʻoku hā ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e potu tohi fakamoʻoni, Teutalōnome vahe 6 veesi 4 mo e 5. Fanongo mai ʻa ʻIsileli, ko Sihova ko ho ʻOtua, ko e taha ʻi ʻOtua ia. Pea te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, pea mo e kotoa ʻo ho laumālie, pea mo e kotoa ʻo ho ivi. Tala mai ʻe he lao ʻa Mōsese ʻia Teutalōnome vahe 6 veesi 4 mo e 5, fanongo mai ʻIsileli. ʻA ia ko e tuʻu ʻa e ʻIsileli ʻoku ne hanga fakafofongaʻi ʻa māmani kātoa. Fanongo mai ʻa māmani. Ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko e taha ʻi ʻOtua ia. Ko e taha ʻi Sihova ia. Pea te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa ʻo ho loto, mo e kotoa ʻo ho laumālie, pea mo e kotoa ʻa ho ivi. Ko e ivi, mo e laumālie, pea mo e loto. Ko ʻene ʻosi ia e tangata. Ko e ngeʻesi ia e tangata. Naʻa ta lave ki ai he polokalama he taʻu kuo hili. Ko e ngeʻesi ia e tangata. Kole kātoa ʻe Sihova, ʻomi kātoa, ʻomi ho ʻatamai, ʻomi ho ivi, ʻomi ho laumālie, mo ho loto, ʻomai ia. Pea ko e taimi ko ē ke foaki mai ai kiate au, pea te u hanga taki koe. Pea heʻikai te ke tō ka faingataʻa, heʻikai te ke masiva, heʻikai ke hoko ha meʻa kiate koe. Ko e faʻahinga ivi ia ʻo e ʻOtua ko ia. Ko e poini hono tolu Solo, ko e mafai mo e ivi ko ia ʻoku ne foaki moʻui. ʻOku ne foaki e moʻui. Solo, ko ʻetau moʻui he māmani ko eni, ʻoku tau sino matelie, ka ʻoku control kitautolu ʻe hotau loto mo hotau laumālie, he ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻiate kitautolu. Pea ke hanga fakatokangaʻi Solo, ʻa e faingataʻa lahi ʻoku hoko he moʻui ʻa e kakai pea mo e ngaahi fāmili, ʻo aʻu pē ki he faingataʻa ʻoku hoko tō he puleʻanga, tō he kau nōpele, kau houʻeiki, tō he fale tuʻi. Ko e ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku makatuʻunga ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia, ko e ʻikai ke tau ʻilo ko e ʻOtua, ko Sihova, ʻoku tau lotu ki ai ko e tahaʻi ʻOtua, ko e mafai kotoa pē, ʻoku ʻikai ʻataʻatā ha mafai mo ha ivi ʻo e tangata, mo hono poto, mo ʻene taukei ngāue, ʻoku ʻikai ʻataʻatā ha meʻa mei he ʻOtua. Pea ko e meʻa ia, ko hono potu tohi fakamoʻoni, ko Sione vahe 3 veesi 5, pea tali ʻe Sīsū, ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu kiate koe. Kapau he ʻikai ke fanauʻi foʻou ha taha ʻi he vai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻikai lava ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e fakamolemole atu Solo, ko Sione vahe 4 veesi 24, ko e ʻOtua, ko e Laumālie. Pea ko kinautolu ʻe hū kiate ia, kuo pau ke fai laumālie, pea fai moʻoni ʻenau hū. Ko e poini ia hono tolu, ʻa e mahuʻinga ko e mafai, pea mo e ivi foaki mai ʻe he ʻOtua. Ko e fā, ko e mafai ʻo e Tohi Tapu, ʻoku liliu moʻui. ʻOku liliu moʻui, pea ʻoku tauhi fakapalofitenisi ki he ʻunivēsi, pea mo e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e mafai kotoa pē Tohi Tapu Solo, ʻoku ʻikai ha foʻi manga ʻe taha, ʻoku ʻikai ha foʻi laka ʻe taha, pea ʻoku ʻikai ha foʻi tiki ʻa e uasi, ʻoku taʻeʻafioʻi ʻe he ʻOtua he ko e ʻOtua ʻe Tokaimaʻananga. Ko e moleʻanga ʻo e māmani, pe ko e moleʻanga ʻo e fāmili, pe ko e moleʻanga ʻo e tamai, pe ko e faʻē, pe ko e kau taki lotu, pe ko e kau taki puleʻanga, ko e moleʻanga, ko hono ʻuhinga, ko e ʻikai ke nau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e ʻOtua ʻo e Tokaimaʻananga. ʻA e ʻOtua ʻa eni ʻoku tau lotu ki ai. Ko e ʻOtua ko ia ko hono mafai, ko ia ʻoku ne hanga ʻo liliu e meʻa kotoa pē he moʻui ni. Meʻa kotoa pē ʻoku liliu Solo. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe taʻeliliu, ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku tuʻu taʻengata, tuʻu taʻefakavaʻevaʻe. Ka ke fakatokangaʻi ʻa e tangata, ko e matelie. Fakatokangaʻi ʻa natula. Fakatokangaʻi e ʻakau, ko e maka, ko e monumanu, ko e hā fua meʻa he ʻunivēsi, ko e meʻa kotoa pē ʻoku liliu. Natula ʻo e matelie ko e liliu, natula ʻo e laumālie ko e tuʻu taʻengata, pea tuʻu taʻefakavaʻevaʻe, he ʻoku ne tuʻu ʻiate ia pē. Ko kitautolu ʻoku tokoniʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Ko e tau ʻalu holo Solo ʻoku tau ō holo mo e ʻOtua. Meʻa mālie ia. Meʻa mālie ia. ʻOku ʻikai ha tangata ʻe ʻalu holo, ʻalu tokotaha. He ko e ʻOtua ʻoku ʻi loto, ʻa e ʻOtua ʻa hono tamai fofonga ʻi hotau konisēnisi, pea ka tau ka ala ki ha meʻa ʻoku hala, fakamanatu ʻe he ʻOtua tuku ia ʻoku hala. Pea ka tau ka ʻalu ʻi ha potu ʻo kaihaʻa, ʻoku fakamanatu ʻe he ʻOtua. Ko hono fakamoʻoni ia ʻoku tau ō holo mo e ʻOtua. Ka ko e palopalema, lea mai pē ʻOtua ia, ko e meʻa pē ʻa e tangata ia, ko e meʻa, ʻoku taimi hala eni hoʻo lea mai. Toki lea mai, ka ʻoleva ke toʻo ange meʻa ko ē he ʻoku ou fiemaʻu. Ka ke fakatoka, ko e tangata kotoa pē kuo ʻosi, ʻa ē naʻa ta lave ki ai he fakamaau. Pea, ko e ʻuhinga ia Solo, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e ʻOtua ʻa eni naʻa ta lave ki ai he potu tohi, ʻia Sione vahe 3, veesi 5, pea tali ʻe Sīsū, ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu kiate koe. Ko e, ʻe ʻikai fanauʻi foʻou ha taha ʻi he vai mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻikai te ne lava ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo pau ke fai hotau fanauʻi foʻou, kuo pau ki he tangata kotoa pē fanauʻi ki he māmani ko eni, kuo pau pē ke ʻi ai ʻene taimi mo e ʻOtua ke fanauʻi foʻou ʻene moʻui. Pea, ʻoku ou kole mahalo ʻe mahuʻinga ʻeta poini fakaʻosi ʻaki eni neongo teʻeki ai ke pea ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. ʻA ia ko e poini hono nima. ʻA ia ʻoku mahino leva mei heni. ʻOku hanga ʻe he mafai ʻo e Tohi Tapu ʻo fakamatalaʻi mai kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ʻe tolu ʻo e tahaʻi ʻOtua, pe ko e toluʻi ʻOtua, ʻa ia ko e tolu ʻi he taha, taha ʻi he tolu. ʻA ia ko e Trinity in unity, ʻa ia ko e tolu ʻi he taha. ʻA ia ko e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻOtua ko e ʻAlo, ko e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Tamai fakatupu, ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo, ko e ʻOtua kakato ia ʻa Sīsū Kalaisi, pea ko e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ia ʻo e feohi. Ko e ʻOtua ia ʻoku ʻiate kitautolu. ʻOku ʻia koe Laumālie Solo. ʻOku ʻiate au e Laumālie. ʻOku ʻi he tuʻi e Laumālie. ʻOku ʻi he tangata ʻoku fakatau drugs. ʻOku ʻi ai e Laumālie. Ko e feʻauaki, ko ha tokotaha feʻauaki, ʻoku ʻi ai e Laumālie. Ka ke fakatokangaʻi e matavaivai e toʻu tangata, ʻikai lava ke ongo mai leʻo lahi e lea ʻa e Laumālie, ʻa ē ʻoku ta toutou malangaʻi atu ko ē mei heʻeta polokalama, ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻOtua ko e Laumālie, he ʻoku lea mai ʻiate kitautolu. Fou mai he misi, fou mai he vīsone, fou mai he maʻu fakahā. Kae kehe, ka ko e foʻi tolu ko ia ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻuhinga kia Sīsū Kalaisi, ko e ʻOtua huhuʻi. Kaveinga e misiona ʻa Sīsū ko e huhuʻi. Ko ʻene hoko mai ʻa Sīsū, ke haʻu ʻo pekia, ka ne hanga ʻo toʻo ʻa e faingataʻa mo e angahala naʻe tau maʻu ʻi heʻetau moʻui talu mei he ʻuluaki ongo mātuʻa, he hinga ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Hoko mai ʻa Sīsū, ko e ʻĀtama hono ua, ke haʻu ʻo faʻao kitautolu mei he ngutu luo ʻo mate. Pea ʻikai ngata ai, ko e ʻOtua ko e Laumālie. Kātoa, kātoa ʻa e ngaahi toluʻi taha, toluʻi ʻOtua taha fakatahataha ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa hono ngaahi potu tohi fakamoʻoni ʻe Solo. Ko ia. ʻA ia, ʻoku kole pē ke ta fakaʻosi ʻaki ia, koeʻuhi ka ta hokohoko atu ʻeta talanoa koeʻuhi ki he kaveinga. Pea, ko e mahuʻinga ia ʻo e 1 Kolinitō vahe 15, pea veesi 51, ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. Pea, Solo, ko e toluʻi ʻOtua, ʻoku ʻuhinga ia kia Sione, ʻi he potu tohi ʻa Sione vahe 1 veesi 42. Ko ia naʻa ne motuʻa maʻu ʻa hono tokoua ʻoʻona ko Saimone ʻo pehē ki ai, ʻE, kuo ma ʻilo ʻa e Mīsaia ʻa ia ko hono hiki ko Kalaisi, pea naʻa ne taki ia kia Sīsū. Fakamatala ena e potu tohi ko ena ki hono ʻilo Sīsū. Ko ia. Ko hono ʻilo Sīsū. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku mahino kiate kitautolu ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni pea ko Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIo, kau foki mai Solo ki he foʻi poini hono ono. Ko e fakamatalaʻi ʻe Sione vahe 17 veesi 11. ʻA ia ʻo pehē, ʻE Tamai toputapu, ke ke tauhi ʻa kinautolu ni ʻi ho huafa, ʻa e huafa naʻa ke tuku mai. Naʻa ke tuku mai kiate au, koeʻuhi ke nau taha ʻo hangē foki ko ʻeta taha. Ko e ʻOtua ia ko e Tamai. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻOtua ʻoku tau ui Tamai ai kiate ia. ʻOku ʻuhinga ʻetau ui Tamai ki he ʻOtua, ko hono ʻuhinga he naʻe hoko mai e ʻOtua ʻo ui kitautolu ko ʻene fānau ʻo kamata ʻi ʻIsileli. Pea hokohoko mai ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻo e ʻOtua ko e Tamai. ʻOtua ko e ʻAlo, ko Sīsū ko e ʻAlo moʻoni ʻo e ʻOtua, Sione vahe 20 veesi 31. Ka kuo tohi eni koeʻuhi ke mou tui, ko Sīsū Kalaisi, ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea ʻi hoʻomou tui, te mou maʻu ai, maʻu moʻui ai ʻi hono huafa. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia e mafai e Tohi Tapu ʻoku fakahaaʻi mai ʻia Sīsū ko e ʻAlo. Pea ko e mafai fakaʻosi ʻo e Tohi Tapu mo e ivi e Tohi Tapu, ʻoku ne ʻomai ʻi he ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Sione vahe 4 veesi 24. ʻA ia, ko e ʻOtua, ko e Laumālie. Pea ko kinautolu ʻe hū kiate ia, kuo pau ke fai ʻi laumālie, pea fai moʻoni ʻenau hū. Kātoa e ngaahi potu tohi ko ena ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e mahuʻinga e hoko mai ʻa e fuʻu ivi e Tohi Tapu ʻo folahi mai ʻa e ʻulungaanga e ʻOtua, ʻulungaanga ʻo Sīsū Kalaisi, ʻulungaanga e Laumālie Māʻoniʻoni mo ʻenau kaveinga, mo ʻenau takitaha ʻenau foʻi kaveinga misiona. Kaveinga ʻa e ʻOtua ko e Tamai ko e fakatupu. Kaveinga ʻa Sīsū Kalaisi ko ʻene hoko mai ke huhuʻi fakamoʻui kitautolu faʻahinga e tangata. Pea ko e kaveinga e Laumālie Māʻoniʻoni ke haʻu ke tau feohi ʻo ʻi loto ʻiate kitautolu, pea tau feʻao ke taʻengata pea mo e ʻOtua ko ia, ko e Laumālie. ʻE Solo, kau kiʻi fakafoki atu fuoloa hoʻo longo Solo. Ko ia. ʻOku faifekau, mālō ʻaupito ʻa e fakamatala ko ia, ʻoku mau tangutu kotoa pē mo e kau fanongo, mau fanongo kotoa pē he ʻoku mālie ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ē ʻoku ke fai ki he kaveinga ko ē ʻoku ta fokotuʻu ʻi he ʻaho ni, ko e mafai pe ivi ʻo e Tohi Tapu. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi fakakaukau kehekehe kiate kimautolu pea ʻoku mau moʻu fanongo ai faifekau ʻi he fakamatala, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito. ʻE faifekau, ko ʻene tuʻu foki ko eni hangē ko e fakatalanoa ki he ngaahi mafai, ko e ʻOtua ʻoku moʻui, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke mate, ko e ʻOtua ʻoku ne foaki mai mafai mo e ivi. ʻE tau tupu hake, naʻe ʻi ai e kakai, e kau faifekau, naʻe ʻiloa kinautolu, naʻa nau lava pē nautolu ʻo fokotuʻu ha fakamalu ʻi he talanoa ko ē ʻo Niua, ʻo taʻofi ʻaki e vela, ngaahi mafai pehē. Ka ko ʻeku ʻeke, ko e ngaahi mafai naʻe ngāueʻaki he kau ngāue fakamisinale ʻa Tonga he taimi ko ē. ʻOku kei lava pē ia ʻo hoko he ʻaho ni pe ko e ngaahi mafai ko ia naʻe fai pē ia he kuohili, ʻoku hāhāmolofia ke kei fai ngaahi mafai ko ia. ʻIo Solo, mālō ʻaupito ʻa hoʻo fehuʻi mai ʻi he tafaʻaki moʻoni mo mahuʻinga lahi ʻaupito, ʻaupito ko ia, he ʻoku hanga ʻe hoʻo fehuʻi ʻo ne toe hanga ʻo fakafāʻatā pe fakalahi ʻa e anga ʻetau sio ki he mafai pea mo e ivi ʻo e Tohi Tapu. He ko ʻeta kaveinga foki ia ko e mafai mo e ivi ʻo e Tohi Tapu. Ko ia. ʻE Solo, ko e mafai ʻo e Tohi Tapu ʻoku tatau pē ʻaneafi mo e ʻaho ni mo ʻapongipongi. Mālie. ʻOku ʻikai ke faifai ange, pea siʻisiʻi ʻa e kamataʻanga ʻo ʻEpalahame, kae toki tālolo ia ʻo lōvai ʻia Sīsū Kalaisi. Pea mosimosi ia ʻi he taimi ko ē hoko pekia Sīsū kae hoko mai Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku kei 100%. Pea meia ʻEpalahame, mo ʻene ngaahi vīsone, ʻo fononga mai ai ʻo aʻu mai ki he tohi Fakahā, ko e tāpuni ia e Tohi Tapu, ʻia Sione ʻi he tohi meʻa Fakahā. Toʻu tangata kotoa pē Solo, hangē ko eni ko tautolu tafoki Tonga. Ko ia. Ko e, te u toʻo atu e kiʻi foʻi mana ko eni, mahalo naʻe ʻi ai ʻeta polokalama naʻa ku lave ai ki he tō ko ē e fuʻu pou he langa ko ena ko e falelotu fakamanatu Saione. Ko ia. Ka naʻe toe ʻi ai e mana ia naʻe fai ʻe he faifekau ʻi ʻEua. Ko ʻena tuʻutuʻuni ko ē ʻo e siasi ke nau ō tāpou ko ē pea mei ʻEua, mei he tuʻa liku māʻolunga ʻo ʻEua, ʻa ē ko ʻoku lilifa. Pea ko ʻenau ō tā e pou he meʻa pea ko e ʻomi ia ke langa ʻaki e falelotu ko ena ʻi Falemaama. Manatuʻi e kiʻi falelotu fakatonga ko ena ko ē ʻi Saione. Ko ia. ʻA ena he tafaʻaki mahalo kuo ʻosi hiki ia he taimi ni. Ka ko e tāpou eni ia ki he langa kamata e falelotu ko ia, ʻi he kamata ko ē naʻe Kolisi Nafualu. Naʻe kamata foki ia ʻi he hingoa ko e Māmaloa. Pea ko e hoko tāpou, pea ko e ʻosi ko ē tāpou, pea ko e kae fai pē fuʻu ʻilo kava pē he fuʻu loto vao pē. Pea ʻosi atu e uike ʻo e tāpou mo e uike. Pea ko e ʻaho ko ē naʻe fakahoko mai ai kuo lava e ngāue. Naʻe tuʻu, naʻe kole pē faifekau ke nau ʻunu mai fai ʻenau lotu, pea ʻosi pē fai ʻenau lotu, pea ʻosi pē ʻenau lotu, pea lotu e faifekau. Pea ko e lotu eni ʻa e faifekau, foʻi kupuʻi lotu mālie Solo. He ʻoku ʻikai ko ha foʻi kupuʻi lotu anga maheni ia mo tautolu. ʻA e kau lotu. Ko ʻene foʻi kupuʻi lotu naʻe pehē, ʻE Sihova, ko eni kuo maau e ngāue ke langa ho temipale. Ka ko e fakahoko atu, ʻave muʻa e pou ki Tonga. Pea ko e ʻosi pē e lotu pea ʻēmeni ia pea ʻosi pea ne tala leva. Mou fakatō e pou ki moana. Fakatō e pou ki tahi. Solo. Naʻe fononga fakataha mai pē fuʻu pou, naʻe ʻikai ke hē ha fuʻu pou ia. Naʻe fononga mai pē pou ʻo hake kotoa pē ʻi fakatapu. Pea ke fakatokangaʻi mei ai e mana ko ia. ʻOsi mana ʻi he afua kae lolo, ʻi he putu kae lolo. Ko e ivi ko ia Solo ʻoku kei ʻi he ʻaho ni pē. ʻOku kei ʻi he ʻaho ni pē. Solo. Ka ko e fehuʻi mei heʻeta polokalama. ʻE lava ha fakamoʻui mahaki ʻi Tonga ʻi heʻenau ngaahi lea taʻetaau he Facebook ʻa? Mo ʻenau ngaahi talanoa fakamāʻulaloʻi atu. ʻE Solo, ko e tangata kotoa pē mo e fefine kotoa pē, ʻoku tapu he lao ʻa e ʻOtua ke te hanga fakamāuʻi ha tangata. ʻOku ʻikai ke maʻu ha taha ha mafai ʻo aʻu ki he palesiteni he siasi. ʻOku tapu. Pea ko ʻene totonu taha pē, ka ʻi ai pē ha faifekau ʻoku lea fakamāʻulaloʻi, lea tukuhifo ha taha, pea ʻoku ʻosi totonu ke toʻo hono tuʻunga faifekau, pea tuitui mo hono ngutu ke ʻoua toe lea ia he folofola. He kuo ʻalu kehe hono loto, pea mei hono ngutu. Sai, ta foki foʻi fakamaau ʻa Pailato, kau tala atu, foʻi fakamaau ʻa Pailato, pea pehē atu ʻe Pailato, Sīsū, kuo ʻomai kiate au ko e, ʻoku ke pehē ko e tuʻi ko ē ʻo e kakai Siu. Pea ne motu pē ko ia, pehē atu ʻa Sīsū, ko ia pē ʻoku ke meʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoku moʻoni. Pea toe tali mai ʻe Pailato ia he meʻa. ʻIo, pea toe fai fakanoninoni mai ko ē, toe fakamatala ʻa Pailato, pehē atu ʻa Sīsū, ko hai naʻa ne fakahā kia koe ʻa e meʻa ko ena? Fakatokangaʻi e foʻi fehuʻi ko ia. Ko hai naʻa ne fakahā kia koe e meʻa ko ia? Mou sio ki he meʻa ʻoku ui, ko e fakahoko kovi, ko e ngutu lau, ko e talanoa tukuhifo, kātoa, kātoa e ngaahi angahala ko ia. ʻOku ʻikai ʻilo he toʻutangata ni. Ko e taimi ko ē te u lea kovi ai kia Tēvita, ʻoku ʻikai ko au ia, ka ko e tēvolo ʻiate au, ʻe Solo. Kuo u ʻosi toutou lea ʻaki e polokalama ko eni. ʻOku maʻa pē hoku salesi. Ka koeʻuhi ko ʻeku tui ki he tēvolo. Pea ko e kakai kotoa pē ʻoku nau lea kovi he Facebook ʻa, ko e ngāue ʻa e tēvolo ʻiate kinautolu. Ka ko e fakaʻofa taha Solo, ko e kau faifekau, ko e kakai maʻu lakanga, ko e kau malanga, ko e kau akonaki, ʻoku nau fai ʻa e faʻahinga tōʻonga ko ia. ʻA ia, ʻoku puli honau mele mo honau seini, kae eʻa mai e tēvolo he meʻa kotoa pē ʻoku ne lau, ʻoku ne puhi mai ki tuʻa. Ka ʻoku ke ʻilo hono nunuʻa Solo, ko e mele te ne fua hia ko ia. Ko hoto Tēvita te ne fua hia ko ia. Ka naʻe ʻikai ke mei fai pehē, ka ko e ngāue ʻa e tēvolo. ʻE Solo. Pea ko e taʻu, ko hotau toʻutangata. Ko e toʻu tangata eni e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku totonu ke toe fefeka ange. ʻOku totonu ke toe eʻa ange. Pea ʻoku totonu ke mataʻāʻā e fakamoʻui mahaki ia ʻi he kuonga ko eni. Ko hono ʻuhinga, ʻe Solo. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, he ko e kuonga eni e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e kapau leva ko e kuonga fakaʻosi ko e kuonga e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻinasi he meʻaʻofa ko ia, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pe kuo ke fanongo atu koe ha taha ʻi Nuʻusila. Tala mai ʻe ia ia, ko e ʻalu ia ke kumi mai mei he falekoloa haku meʻi Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fanauʻi mai pē tokotaha kotoa pē, kuo ʻosi ʻinasi pē ia. Pea ʻoku ʻikai ke 100% ha taha, pea 50 ha taha, pe 20 ha taha, pe 5 ha taha. Ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻomai tatau ki he tangata kotoa pē, poto mo e vale, faifekau mo e taʻefaifekau, palesiteni e siasi pea mo e tama ngāue pōpula. ʻOku tau ʻinasi tatau, ka ʻoku ʻuhinga ʻetau toki kehekehe he meʻaʻofa. Ko e tokotaha ʻoku lahi ange ʻene ngāueʻi e meʻaʻofa ko ia, ʻe lahi ange ai pē haʻana ia ʻilo, lahi ange pē haʻana ia tāpuaki, lahi ange pē haʻana ia mahino ki he folofola. Mahalo pē ʻoku mahino ʻeku ʻuhinga, Solo. Mahino ʻaupito, Faifekau. ʻOku fakamālō atu ʻi he fakatalanoa ʻoku ke fai, fakamāfana ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia. ʻE Faifekau, ko e konga ko ʻeta taimi, ʻoku ou kole atu ke ta ʻalu muʻa ke ta fakamāʻopoʻopo, ʻa ia ko e faingamālie ko eni te u toe tuku atu pē kiate koe, ke fakahoko ai ʻeta fakamāʻopoʻopo. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, ko ʻeta polokalama ʻi he uike kuo ʻosi naʻa ta lele mai ʻi he fuʻu moveuveu naʻe hoko ʻi he taimi ʻo Tupou ʻUluaki. Ko ia. ʻO haʻu ai ʻo aʻu ki he ngaahi taʻefemahinoʻaki e vā e kau misinale, pea mo ʻEne ʻAfio Tapu pea mo Tupou ʻUluaki. Pea ʻikai ngata ai, ka koeʻuhi ʻoku ou fakatulou ki he fale ʻo Haʻa Moheofo. Koeʻuhi he ko e hisitōlia fakamanatu ʻoku ou hanga ʻo fakamanatu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku tuʻu ia he hisitōlia. Pea ʻoku toe, ka ko e ʻuhinga te u lave ki ai, te ta hoko atu ʻi he ʻaho ni, ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e ngaahi faingataʻa pē ko ē naʻe hoko ʻi he vahaʻa taimi ko ia. ʻE Solo, naʻe ʻuhinga lahi e faingataʻa, koeʻuhi ko e hoko atu pē eni ai, ko e tuʻutuʻu taufa pea mo e langilangi kovi ʻo e hala fononga ʻo e vahaʻa taimi ko eni, koeʻuhi naʻe kamata ia ke ʻasi ʻa e meʻa foʻou mei he kau misinale, ʻa ia ʻoku tau ui he ʻaho ni ko e politikale, pe ko e politiki, ʻa eni. Koeʻuhi he naʻe ʻikai ke anga e kakai Tonga ia ki he meʻa ko ia, ko e moʻui fakapolitikale. Naʻa nau ʻi he moʻui, neongo naʻe fuʻu tuai ʻaupito ʻenau sivilaise, moʻui fakasivilaise ʻa e fonua ʻa Tonga, ka kuo ʻasi mai e maama. Kuo ʻasi mai ʻa e maama e lotu. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe tōtōʻohi pehē ai, naʻe fuʻu maumau lao ʻo Pita Misa Peka, ʻo ne hanga ʻo fusiʻi pea ne hanga ʻo faoʻi ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻo maumau he vā e kau misinale, vā e ngaahi siasi, ʻo e siasi ʻo Motu Angaʻofa, vā e kau nōpele, vā e kau houʻeiki, pea mo e tuʻi, pea mo e kau misinale. Manatuʻi ko e foʻi tuʻi ia ko ē he taimi ni naʻe ʻalu atu haʻu foki ʻo nofo ʻi tafaʻaki ʻo Tupou ʻUluaki. Pea naʻe fiefia, lā ko e fielelei e tama tuʻi ki ai, ko hono ʻuhinga, he naʻe fiemaʻu he tuʻi ia ke ne mahinoʻi ʻa e meʻa ʻoku ui ko e politikale. Ko ia. Pea naʻe haʻu leva ʻa Misa Peka ia ʻo nofo he tafaʻaki ko ia ʻo e tuʻi, ʻo ne hanga ʻo fakahinohino. Ka ʻi he taimi tatau pē, maumau lao ia he konisitūtone mo e lao mo e tuʻutuʻuni, ʻa e Sinoti ko ē ʻa e Siasi Uēsiliana ʻAositelēlia. Manatuʻi ko e fengāueʻaki ʻa Pilitānia, ʻa e Siasi Uēsiliana. Fengāueʻaki ʻa Pilitānia pea mo ʻAositelēlia ni ʻi he Siasi Uēsiliana ʻo lava ai ke nau hanga veteki ʻo ui ʻa e kau faifekau ia pea haʻu mo e kau faifekau mei Pilitānia, ʻo nau ō nautolu ki heni ʻo senitā heni. ʻO nautolu senitā heni ʻo akoʻi kinautolu. ʻE Solo, naʻa ku lele mai au mei Nuʻusila, naʻa ku haʻu au ʻo maʻu mai foʻi taimi ko ia naʻa mau lotu ki Hapafila. Pea ko e mau lotu ko ē ki Hapafila ko ia, naʻe mahino lelei pē ia kiate au, naʻe teʻeki ai ke tuʻu ha Siasi Tonga ia heni, he foʻi taimi ko ia, Solo. Ko e Siasi Tonga ko ē naʻe ʻuluaki tuʻu heni, ʻi ʻAositelēlia. Ko e motuʻa ni naʻa ne fokotuʻu. Ko e fuofua Siasi Tonga ia ʻoku hiki he hisitōlia. Ko au, ʻa ia naʻa ku fokotuʻu ia ʻe au pea mo Cecil Gribble ʻi Tiuai, pea ko e siasi ia ʻoku tokolahi taha ʻi Tiuai. Pea ko e fokotuʻu ko e siasi ko ia, ko e fuofua Siasi Tonga ia. He naʻa ku haʻu au ʻo maʻu mai tokolahi pē kakai Tonga ia heni, Solo. Ka ko e kakai Tonga kotoa ko ia ʻoku nau lotu nautolu ki he kau papālangi, lotu nautolu ke tautefito ki he Siasi Katolika Loma, pea mo e Siasi Māmonga, pea mo e, teʻeki ai ke fuʻu heni Uēsiliana meʻa. Manatuʻi ko e kau haʻu ki muʻa atu, ko e hangatonu mai pē ia ʻalu ki Melipoane. Koeʻuhi ko e ʻunivēsiti ʻo ō mai ʻo ako mataʻitohi, ako faifekau, mo e ako, mo e hā fua e meʻa naʻe fai ai. Ko e fuofua Siasi Tonga naʻe fokotuʻu ʻi Niu Sauele ni, ʻa eni ko ē ʻoku ou talanoa atu ai. Kae kehe, ʻoku ou hē au ki ai ka ʻoku ʻikai ko ʻeta kaveinga ia. 1877 ki he 1880. Foʻi taimi ko ē ne longoaʻa. Foʻi vahaʻa taimi eni ia naʻe tuʻutuʻuni ʻe he Sinoti ʻa ʻAositelēlia ni ʻe he konifelenisi kia Misa Molitoni ke ʻalu muʻa ki Pilitānia ʻo fai ha liliu e Tohi Tapu ki he lea fakatonga. Pea tali lelei ʻe Misa Molitoni ʻo ʻalu ia ki Pilitānia ʻo fai e liliu Tohi Tapu. Foʻi vahaʻa taimi ia ʻe longoaʻa ko eni ʻoku ʻikai kei Tonga ʻa Molitoni ia. Lolotonga ʻalu ia, ʻalu ia he foʻi taʻu ʻe tolu. Foʻi taʻu ʻe tolu ko ia 1877 ki he 1880. Pea lava e foʻi ngāue naʻe ʻalu ʻa Misa Molitoni ʻo liliu kotoa e Tohi Tapu, Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. ʻO ne hanga liliu ki he lea fakatonga. Manatu naʻe ʻi ai e ʻuluaki liliu kimuʻa ʻa Doctor West, ʻa e faifekau ko ia ko West, ʻa e liliu ko ia ʻoku kei maʻu ʻaki he ngaahi siasi Tonga, ongo siasi Tonga, siasi, mo e ngaahi siasi lahi ʻaupito pē ʻoku nau ngāueʻaki. Penitekosi, mo e siasi. Kae kehe, ka ko ʻeku lave ki ai ko e liliu paaki foʻou eni naʻe fai ʻe Molitoni, ʻa ia ko e foʻi liliu eni naʻe ʻalu ʻa Molitoni ia kae fai e fekeʻikeʻi, kae fai e foʻi maumau holo ko eni. Pea naʻe ʻave ia ʻo fakatotoloʻi ia ʻo ʻave ki Pilitānia, laungaʻi ia ʻe he fakafofonga konisela ko ē ʻa Pilitānia ʻi Tonga, pea ʻave tama ko Alfred, pea ʻave ia ki ai, ʻo nau ʻave, pea nau tuʻutuʻuni mai ki he konifelenisi ko ē ʻa ʻAositelēlia ni, fakafoki mai, fakafoki ʻa Toketā, ʻa Misa Peika. Pea naʻe ʻikai tali ʻe Misa Peika ia ʻa e foʻi fakafoki ko ia, kae afe ai pē ia ʻa Misa Peika ʻo hoko atu ʻe ia. ʻO ne hoko atu ʻe ia ia ʻa e tangutu ko e faifekau pule ʻi he Siasi ʻOtu Motu Angaʻofa, pea toe hoko foki ko e palēmia. Pea toki fetongi he tama, Toki fetongi leva Misa Baker, kae haʻu ʻa Misa Baker ia ʻo Palēmia. ʻI heʻene haʻu ko ē ʻo Palēmia, kae fetongi ia ʻe he faifekau ko Sēpeti. ʻOku ʻasi pē ko e hingoa e tokotaha ko ia ʻi he toko valu pē. Pea hoko leva e tokotaha ko ia. Lolotonga ko ia he ʻalu ko ē ʻa Misa Molitoni. Ka ne ui leva ʻa Tēvita Tonga Mohenoa Puloka, ke ne hoko ko e puleako ʻo e Siasi Kolisi ko Tupou. Pea ʻalu ia, ʻa ia ko ʻene fetongi ʻa Misa Molitoni kae ʻalu fai liliu Tohi Tapu. Pea hoko atu leva ʻa e puleako leʻoleʻo ko Tēvita Tonga Mohenoa. Kae kehe, pea ʻikai ngata ai, koeʻuhi ka ko e taimi ko ē te ta hoko atu ai ʻamui, pe te ta aʻu mai ai ki he fokotuʻu e Kolisi Tonga, pea mo e hoko mo e kaukaua e Siasi Tauʻatāina, pea aʻu ki he tuʻutuʻuni fakamālohiʻi ko ia ke fakaʻauha ʻa e kakai kotoa pē ʻoku mēmipa ʻi he Siasi Uēsiliana. ʻA ia naʻe ʻave ʻo feingaʻi ke fakapoongi kinautolu, fakamelemoʻi, hola ta, ʻave ki Fisi, ʻave ki fē, ʻave ki ngaahi. Kātoa, kātoa ngaahi faingataʻa ko ia, ko e langilangi kovi mai ia ko ē ʻoku ʻuhinga ai ʻetau talanoa. Solo, ko hono fakamāʻopoʻopo. Ne ʻosi kaniseli he ʻOtua ngaahi maumau kotoa pē. ʻI he tuku fonua naʻe fai he Tama Tuʻi. Manatu ko e kole kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku tali loto e ʻOtua. ʻIkai ko ia, Solo? Ko ia. Ko e kole ko ē naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, Tupou ʻi Pouono. Pea ʻosi mai ngaahi taʻu. Pea tali loto e ʻOtua, huaʻi ʻa hono laumālie ʻi ʻUtui. Pea ko e meʻa ia ʻoku hoko ai ʻa ʻUtui pea mo Pouono. Ko e ongo ʻōlita tupuʻa ia. Pea naʻe tonu ke tuʻu ʻa e ngaahi maka fakamanatu. Pea ʻai malu ʻa e ngaahi potu ko eni, koeʻuhi he ʻoku ʻiloa ai ʻa e foʻi piliote. Pea ʻoku ʻiloa ai ʻa e ʻOtu Motu Angafa. Kae meʻapango, mahalo ʻoku nofoʻanga puaka ia he taimi ni, Solo. Pe ko e hā, pe ko e hā, pe ko e kau ʻaisi, nau fakatahataha atu e kau ʻaisi ki he ongo ʻōlita ko eni. Pea ko e maumau ia ʻoku tau lolotonga fononga mo ia he ʻaho ni. ʻE Solo, kau fakafoki atu, pea kau fakamālō atu, Solo, mālō e maʻu faingamālie ʻi he polokalama ni. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ia ʻeta polokalama ʻa e Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou muimui mai ʻi he polokalama ni. Tau toki felōngoaki ʻi he taimi hoko ʻe taha, Pulelulu uike kahaʻu, pea mo e polokalama tatau pē Fafangu ʻo Saione. Ka mou meʻa ā, tau toki felōngoaki.